mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuti muliwonse kumene muli pa programu yakudza Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku lero programu yakudza Baibulo langa mukhala ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Pancras, pamene ndikupempheni tsono kuti ndikhale natcheru kuti tikamve kuti Mulungu afuna kulankhula ndife mu tsiku lero pa programu imeneyi ya kudziwa Baibulo langa. Mu programu imene nangotha kumene makamaka tinaphunzirapo zambiri kuchokera m'buku la Tesalonika komanso m'buku la Tesalonika zokhudzana ndi mmene Akhristu anzathu amasocheretsedwera, komanso kuchokera m'mabuku amene aja tikaphunzire ndithu makamaka zinthu zambiri kuona kunena kuti chingakhale timadziwa ndithu kuti Yesu Khristu adzabwera, koma sitikuyenera kumakhala ulesi machitidwe athu, tiyenera tizimbikira ntchito zathu posakhala ngati mmene Akhristu amene aku Tesalonika amapotozedwera muja kumawuza kunena kuti Yesu Khristu akubwera mawa ndiye inu ntchito mutha kusiya kugwira ayi. Komanso makamaka pa nkhani yomwe yakhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu tinaphunzira bwino lomwe kwambiri kunena kuti Yesu Khristu adzabwera ngati mbala. Zimene tikuyenera tidziwe ndi kumvetsetsa bwino kunena kuti palibe chizindikiro chilichonse chimene Yesu Khristu anapereka chokhudzana ndi kubwera kwake, komano Yesu Khristu adzabwera modzidzimutsa. Adzabwera modzidzimutsa monga mmene anachitira mu masiku a Nowa aja. Nthawi ya Nowa ankangogwira ntchito yake yolalikira mawu a Mulungu ndikumawuza anthu nena kuti nthawi ina yake Mulungu adzatani kodi adzabweretsa mvula, koma Nowa sikuti ankawuza anthu nena kuti mukadzaona mtambo, mukadzaona kuti tsiku limenelo kwadetsa mudzadziwa kuti mvula ikutani kodi ikubwera. Koma amangoza kuti nthawi iliyonse mvula idzabwera, Mulungu adzalanga dziko lapansi. Chimodzimodzinso kuti kamakamba zakhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu timangophunzira ndi kumalalikira kuti Yesu Khristu adzabwera. M'Baibulo palibe pamene analembapo zazizindikiro zimene ndine tingaonerepo kunena kuti Yesu Khristu watsala pang'ono kubwera, koma mwachikhulupiriro tikamawerenga timadziwa zonena kuti Yesu Khristu adzabwera. Tikaphunziremo zinthu zambiri kuchokera mu buku limene lija. Pamene tinaonanso m'buku la Tesalonika chapter 1 mu verse yake 8 tinaonako za anthu maka amene adzalangidwa pa chilango chimene chikudzanji, komanso adzalangidwa nthawi yochuluka motani. Choncho mu tsiku la lero tikapitizenso kuphunzira zinthu zina kuchokera mu buku limeneli la 1 Timoteo komanso 2 Timoteo. Tikamakamba za mabuku amene wa 1 Timoteo komanso 2 Timoteo ni mabuku amene analembedwa ndi mtumwi Paulo kupita kwa mlaliki Timoteo. Timaona ndithu kunena kuti Timoteo adali mlaliki amene adayendanso kwambiri makamaka ndi munthu amene Paulo pakulalikira uthenga wabwino, maka mulendo wake wachiwiri wa Paulo mtumwi kulalikira uthenga wabwino, komanso mulendo wake wachitatu wa Paulo mtumwi kulalikira uthenga wabwino. Timaona kunena kuti Paulo adakumana ndi Timoteo makamaka pamene anali ku Listra. Pamene Paulo anali ku Listra mu chapter 16 mu verse yake ya 1. Mu chapter 16 verse yake ya 1 cha buku la Mwachidule. Kungochoka mu chapter 15 kwambira verse yake 36 paja pamene Paulo agawana ndi Barnabasi. Chapter 16 tikuona kuti Paulo watenga Sila akunkakulalikira naye chani uthenga wabwino. Ndipo afika kumeneku ku Listra kumene akumana ndi munthu amene wotchedwa chani otchedwa Timoteo, pamenenso apitiriza naye kumagwira naye ntchito limodzi. Koma kuti tikafika kuti tikamba za buku limeneli la 1 Timoteo nkhani yake ili motani. Ndikhoza kuti tonse timadzabwino kuti mu buku la Machitidwe mu chapter 19 Paulo adalalikira mawu makamaka kwa Efeso. Atalikira mawu kwa Efeso kumeneko anakhazikako mpingo wa Yesu Khristu, ndipo mukupita kwa nthawi anasiyako mlaliki ameneyu Timoteo kunena kuti akuyenera adzigwira ntchito yolalikira uthenga wabwino kumeneku ku Efeso. Choncho pokhala kuti Timoteo anali ku Efeso, Paulo chinamukomera kunena kuti alembe kalata makamaka yomulembera mlaliki ameneyu Timoteo zamene akuyenera akagwirire ntchito zake. Zimenenso ino ndine ndikaphunzira kunena kuti kodi tingaphunziremo zotani kuchokera mu buku limeneli, tingagwire ntchito yathu motani maka apa kulalikira Mulungu, nanga tingaphunziremo zotani zimene zingakwanitse kulisuntha ino ndine mwathu Khristu kuti tikapeze chipulumutso. Tikembeni kuona makamaka mu chapter 1 cha buku limeneli la 1 Timoteo. Tikamaphunzira kuchokera mu buku limeneli la 1 Timoteo chapter 1 makamaka chapter 1 mu verse yake ya 1 ndi 2
timangopezapo malonje pamene iyeyo Paulo akudzinena yekha ngati mulembi wa bukuli, komanso akunena mu verse 2 kwa munthu amene akumulembera bukuli kuti akulembera Timoteo amene anali mwana wake wa Paulo mchikhulupiriro. Kungotanthauza kunena kuti ndi amene amamuphunzitsa zambiri makamaka zokhudzana ndi mawu a Mulungu munthu ameneyo. Ndipo tikamwerenga kuchokera mu verse 3 kuelekeza mu verse 11 timaona kuti Paulo makamaka analembapo zinthu zambiri zokhudzana ndi aneneri onyenga. Ndiye kuti kumene kwa Efeso linenso vuto lalikulu lokhudzana ndi aneneri onyenga. Kumbukirani kuti ndi kwa Efeso komwe kumene Paulo adalalikira mawu a Mulungu nkuyambitsa phokoso zimene zimasonyeza kunena kuti kwa Efeso kumene kunali mchitidwe ndithu wosakhala bwino makamaka nkhani ya zikhulupiriro zamatsenga monganso mujamire mwana m'buku la Efeso chapter 19 verse 19 makamaka m'buku la Mwachidule atu mu chapter 19 verse 19 pamene Paulo anali kumeneku kwa Efeso. Choncho zimaonetsa kunena kuti chifukwa cha anthu okhulupirira matsenga komanso zambiri zimene zinali mu dziko limenemu anthu amaphunzitsa zinthu zabodza. Ndi chifukwa chake tikamaona mu verse yake ya 7 mulembi Paulo analemba kunena kuti pofuna kukhala aphunzitsi amalamulo ngakhale sadziwa zimene azinena kapena azilimbikirazi. Apa zimaoneka kuti Paulo amadandaulaso makamaka munthu amene Timoteo kunena kuti anthu ambiri ali kufuna kukhala aphunzitsi achani amalamulo chingakhale sadziwa zinthu zimene akuzitani kodi akuzinenazi. Akhoza kukhala zina kuti ndi anthu amene samapemphera, amene amakakamira kuti akhale aphunzitsi amalamulo koma osadziwa zimene akuphunzitsazi, komanso akhoza kukhala kuti ndi anthu amene amapemphera zimenenso munthu ethu tikhoza kuzigwiritsa ntchito motani. Inu ndine timaphunzitsa ndi kumalalikira mawu a Mulungu, kodi timalalikira zinthu zimene tikuzidziwa? Nthawi zina zake ndi bwino pa chinthu chimene sumachidziwa kapena sumamvetsa bwino ndi kungokhala osamalalikira anzako. Chifukwa kuti chani? Ngati chinthu sumachidziwa nkutuka chiphunzitse umakhala ndi kuthekera kwakukulu konena kuti ukhoza kusocheretsa anthu. Choncho ndi zinthu zabwino amene kuti tikamvetsetse bwino makamaka potenganso ndi mmene Akhristu anzathu amenewa amadzudzulira. Izo ndi zina mwa zimene zinalembedwa mu chapter 1. Tikabwera mu chapter 2 cha buku limeneli la Timoteo yoyamba timaona kuti Paulo anangowaphunzitsa makamaka zambiri zokhudzana ndi pemphero, kuti kodi pemphero likuyenera kuti likhale motani. Ndichifukwa chake tikamaona mu verse yake ya 3 ndi 4 Paulo analemba kunena kuti pakuti chinthu chokoma ndi cholandilika pamaso pa Mulungu mpulumutsi wathu amene afuna anthu onse apulumuke nafike pozindikira choonadi. Tikuona Paulo pamene palifotokoza ndithu kunena kuti pakuti chinthu chokoma ndi cholandilika pamaso pa Mulungu mpulumutsi wathu amene amafuna anthu onse arani apulumuke nafike pozindikira choonadi. Zimeneno ndine tikuyenera tikaphunzira pakunena kuti kodi cholinga cha Mulungu pano pa dziko lapansi ndi chani? Ndoti Mulungu amafuna kunena kuti inu ndine tonse tikatani kodi tikapulumuke. Chinthu chimene chichi anachionetsera bwanji? Tikamaona m'buku la Yohane chapter 3 mu verse 16 pamene timapeza kunena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense akukhulupirira asatayike koma akakhale nawo chani? Akakhale nawo moyo wosatha. Zimene zimaonetsadi chikondi cha Mulungu nena kuti Mulungu amafuna kuti inu ndine tisatayike koma tikapeze chipulumutso. Koma mu verse yake imeneyi ya namba verse ya 3 ndi 4 amapereka mayankho makamaka kunena kuti kodi anthufe tikapulumuka bwanji? Kodi anthufe tikapulumuka bwanji? Yankho limeneli limayankhidwa makamaka mu verse yake imeneyi ya 3 pamene akunena kuti pakuti chinthu chokoma ndi cholandilika pamaso pa Mulungu mpulumutsi wathu amene afuna anthu onse apulumuke nafike pozindikira choonadi. Anthu tikapulumuka bwanji? Tikafika pozindikira choonadi. Ngati tingazindikira choonadi tikapulumuka. Tikamakamba za kuzindikira ndikuti ndikuchidziwitsitsa chinthu china chake. Choonadi chimene chikuyenera pacho ndicho mawu a Mulungu. Kumbukirani mu buku la Yohane chapter 17 mu verse 17 pamene Yesu Khristu ankapempherera ophunzira ake komanso anthu onse adanenapo mawu kunena kuti patulaniwo mu choonadi pakuti mawu anu ndiwo choonadi. Ndiye kuti mawu a Mulungu ndiwo chani? Ndiwo choonadi. Ndiye pamene akunena kuti tikapulumuka pokhapokha titazindikira choonadi alingofuna nthozo kunena kuti tikapulumuka ngati tidziwa zimene mawu a Mulungu amatani kodi amanena. Chifukwa ngati munthu somadziwa mawu a Mulungu zimene mawu a Mulungu amanena nkovuta kuti iweyo ukapulumuke. Chifukwa kuti chani? Zokudza chipulumutso mwina sumadziwa kuti mawu a Mulungu amanena chani ndiwo dzipanga chani kuti ukapulumuke. Palibe. Ngati sumadziwa nkovuta kuti munthu ukapulumuke. Choncho pamene inu ndine toyenera kuphunzira ponena kuti Mkhristu aliyense ali ndi udindo ofunika atadziwa mawu a Mulungu. Chifukwa nena kuti umbuli pa mawu a Mulungu sichikakhala chinthu chodzikanira kwa Mulungu mu nthawi yachiweruzo. Inetu Mulungu apa sindikadziwa kuti mu buku lanuli munalemba chonchi. Ayi. Tsono pokana zimenezo mu tsiku limene lili nkudza tiyeni tingokhala ndi chidwi chofuna kuphunzira zimene mawu a Mulungu amanena kuti tikazichita zimenezo kuti pamapeto zonse tikayesedwe olungama. Zinthu zofunika kwambiri nena kuti pamene tikukhala mu moyo wa Chikhristu
makamaka tidziyesetsa kumachita zimene mawu a Mulungu amanena. Ndipo tikamabwera mu vesi yake namba 5 chiliponso chinthu china chimene ndine timathandizika pamene tikukhala mu moyo uno wa chikhristu, pamene anenapo kunena kuti pakuti pali Mulungu mmodzi ndi mtetezi mmodzi pakati pa Mulungu ndi anthu, ndiye munthu Yesu Khristu. Vesi yake 5 Paulo nacho ndithu nena kuti zokhudzana ndi pemphero zakwazo nena kuti pakuti pali Mulungu mmodzi ndi mtetezi mmodzi pakati pa Mulungu ndi anthu, ndiye munthu Yesu Khristu. Mulungu ndi mmodzi, mtetezi ndipo pali mtetezi mmodzi pakati pa anthu ndi ndani? Ndi Mulungu, akuti amene ndiye ndani? Ndiye Yesu Khristu. Mawu amene akugwiritsa ntchito pamene pakunena kuti mtetezi akutanthauza mkhalapakati kapena munthu amene amalumikizitsa mbali ziwiri kapena kuti Nkhoswe. Choncho akuti pali munthu mmodzi amene ndiye ndani kodi? Ndiye Yesu Khristu. Zimene tikuyenda ambiri pamene tikazindikire kunena kuti Yesu Khristu ndiye mkhalapakati pakati pa anthu ndi Mulungu. Yesu Khristu ndiye bridge pakati pa anthu ndi Mulungu. Osati ngati mmene mwina angaphunzitsire kuti hayi pali mali Mariya, hayi pali okuti zinthu timene tizipempha mu dzina okuti. Ayi, tiye tizipempha mu dzina la Yesu Khristu, chifukwa ndi amene ali ngati mkhalapakati pa anthu ndi Mulungu. Iyeyo ali ngati bridge yolumikizitsa pakati pa Mulungu ndi ndani kodi? Ndi anthu. Tikamaonanso m'buku makamaka la Yohane chapter 14 mu verse ya 14 mmene amafotokoza kuti ngati mudzapempha kanthu m'dzina langa ndidzatani kodi? Ndidzachita. Choncho tiyenera tikadziwa zonena kuti inu ndi ine tikuyenera kunena kuti tidzipempha zinthu makamaka mu dzina la Yesu Khristu, pakuzindikira kunena kuti Yesu Khristuyo ndiye mkhalapakati amene angatenge nkhawa zathu ndi kukatula kwa Mulungu. Palibe munthu wina amene angatengenso nkhawa zathu kukatula kwa Mulungu kuposera Yesu Khristu. Mukamapempha ku chipembedzo chimene chili, mmapempha ndi kusiya mu dzina la ndani? Ngati mmapempha mu dzina la ndi kusiya mu dzina la munthu wina kuposera Yesu Khristu, zindikirani nena kuti mmachita zonse mphana zimene mawu a Mulungu apakutani akunenazi. Izi ndi zimene buku lopatulika limaphunzitsa. Tiye tikonenenso mu vesi yake namba 8 kunena kuti kodi mulembi adalankhulapo chani. Tikamuona mu buku limene la 1 Timoteo chapter 2 mu vesi yake 8, mulembi analemba kunena kuti chifukwa chake ndifuna kuti amunawo apemphere pamalo ponse ndi kukweza manja oyera opanda mkwiyo ndi makani. Mulembi amene pakunena kuti Mulungu amafuna kunena kuti amuna apemphere pamalo ponse ndi kukweza manja oyera opanda mkwiyo ndi makani. Alingofuna zonena kuti adzipemphera komano kuchokera pansi pa mtima komanso opanda chidetso china chilichonse. Now akunena kuti chifukwa chake ndifuna amunawo apemphere pamalo ponse. Baibulo likupereka ulamuliro makamaka kutsogolera pemphero kwa amuna pamalo pena paliponse. Ndiye tikamakamba za pamalo pena paliponse tisasokonezeke. Mwina talingalira nena kuti mutakhaza nena kuti muli ku nyumba, amayi abambo komanso ana unene kuti anawo sanabalizidwe. Ndiye makolo tipange chiganizo nena kuti poti anawo amapita ku Sunday school, tiye timpatseni mpata mwanayu apemphere. Kodi mwana kupempherera chakudya ndi zinthu zolondola? Baibulo linena kuti chani? Chifukwa chake ndifuna amunawo apemphere pamalo ponse. Ndiye kuti sakusankha unena kuti kaya ndi nthawi yachakudya muli ku nyumba, koma ndi nthawi yonena kuti m'bale akuyenera kuti atani apemphere. Lingalirani mwina nthawi yonena kuti ndi usiku, nthawi yogona, amayi ndi abambo kuchipinda. Ndi abambo anena kuti amayi tilipo anthu awiriwiri pemphera mkoni inuyo tisanagone. Ndi zinthu zoyenera kodi? Tikoneni Baibulo linena kuti chani? Amunawo apemphere pamalo pena paliponse. Ndiye kuti chingakhale kuchipindako ndi pamalo ponse. Akuyenera kuti apemphere ndi ndani? Apemphere ndi waamuna, apemphere ndi abale. Izi ndi zimene mawu a Mulungu amaphunzitsa. Mulungu saloyenera kutsogolera chipembedzo pamalo pamene pali abale. Zimene zili zimene malemba makamaka anaphunzitsa kukulukulu. Zimenenso mwina tikhazanso zimvetsa bwino tikawerenga mu buku limene la 1 Timoteo chapter 2 mu verse yake 11 kuelekeza mu verse yake 14 umene anemba kunena kuti mkazi aphunzire akhale chete mkumvera konse. Koma sindilola ine kuti mkazi aphunzitse kapena kulamulira mwamuna, komatu akhale chete, pakuti Adamu anayamba kulengedwa pamenepo Heva. Pamenepo tikuonanso kunena kuti mu verse yake ya namba 11 ya buku limene la 1 Timoteo chapter 2 tikuona nena kuti kodi ndi ntchito ziti zimene alongo akuletsedwa.
Verse 11 onena kuti mkazi aphunzire akhale chete kumvera konse. 12 yapitiriza sonena kuti pakuti sindilola ine mkazi aphunzitse kapena kulamulira mwamuna. Tikamaona pamenepa akungopereka makamaka za mphamvu imene mwamuna ali nayo kunena kuti mkazi sayenera kutsogolera mwambo wachipembedzo pamene amuna alipo. Mkazi sakuyenera kulamulira mwamuna. Ndi anthu makhalu ndezo sakhala bwinoro moti ngakhale mkazi kumpatsa pemphero kumpingo nkulakwa malemba akunena kuti chani mkazi asakhale otsogolera chipembedzo pamalo pena paliponse pamene pali amuna. Ndiye kuti kaya ndikutchalichi pamalo ponena kuti pali amuna mkazi sakuyenera kutsogolera chani kodi kutsogolera chipembedzo. Mwina mutho zimva kunena kuti ino sizikuvekerani bwino komano ili ndi lamulo la Mulungu. Ndiye mutho ungosankha kunena kuti mudzichita zimene Baibulo kunena azika kapena mudzipanga zimene maganizo anu akufuna. Tikamaonanso makamaka pamenepa mu verse yake imene ya namba 13 anapereka chifukwa chimene Mulungu adaonera kunena kuti nkosenera kunena kuti mkazi azitsogolera mwambo wa chipembedzo. Akunena kuti chani pakuti Adamu anayamba kulengedwa pamenepo Hava. Chifukwa kuti adayamba ndi Adamu kulengedwa mwachifukwa ichi Adamu ali ndi mphamvu yomatsogolera zinthu zina zilizonse makamaka pa gawo la kupembedza. Komanso akunena kuti ndipo Adamu sananyengedwe koma mkaziyo pakunyengedwa analowa mkulakwa. Chifukwa nonso Adamu sananamizidwe ndi njoka, mkazi namene ananamizidwa ndi kuyamba kulowa mkulakwa. Mwachifukwa cha ichi mkazi sakuyeneranso kukhala utani kodi otsogolera chipembedzo. Chifukwa choyamba mkazi analengedwa momalizira. Chifukwa chachiwiri mkazi ndi amene anayamba kuchimwa. Mwazifukwa izi Mulungu adaona kuti nzokwanira kuti mkazi asakhale otsogolera chipembedzo. Mwina mutho zizukuta nkono kuti kwenezo zikhala zosakwanira. Malemba akuona kuti nzokwanira. Tiye tizichita zimene mawu a Mulungu amanena. Tikamabwera makamaka mu chapter number 2 anangofotokozako zinthu zambiri zokhuzana ndi zimenezo. Mu chapter 3 kwakulukulu adafotokozako makamaka zomweneza munthu kuti akhale oyang'anira. Zomweneza munthu kuti akhale oyang'anira. Oyang'anira amene akunenedwa apawa ndi amene Baibulo Chingerezi m'buku limene la 1 Timoteo chapter 3 mu verse yake 1 adagwiritsa ntchito mawu kunena kuti bishop. Tikamakamba za bishop timakhala tukamba za apasta. Apasta amene amanenedwa apawo ndiwo amene amanenedwanso kuti mu chinenero china tikhazona kuti abusa. Abusa kapena kuti akulu ampingo kapena kuti presbyterosi. Anthu amenewa ndi amene akunenedwa woyang'anira abusa. Choncho mu chapter imene ya number 3 adafotokoza zazo zinthu zomweneneza munthu kuti akakhale ofesi imeneyi ya ubusa. Chinthu choyamba timaona nena kuti adafotokoza ndithu nena kuti chinthu choyamba munthu ofesi ya ubusa ayi amenena kuti ayikhumbe ayifune. Ndi chifukwa chake timaona nena kuti mu verse yake analemba kunena kuti mawu alokhulupirika ngati munthu akhumba udindo woyang'anira ayifuna ntchito yabwino. Ngati munthu afuna atakhala mbusa, ngati munthu afuna atakhala bishop akuti akhumba udindo wabwino. Chifukwa nena kuti chani amakhala kunena kuti ali kulalikira ali kutsogolera nkhosa za Mulungu. Mu verse yake 2 anafotokozakonso chinthu china chimene ananena kuti ndipo kuyenera woyang'anira akhale opanda chilema, mwamuna wa mkazi mmodzi, odzisunga, odziletsa, olongosoka, okonda kuchereza alendo, okhoza kuphunzitsa. Adakambaponso zinthu zambiri zimene timaziona makamaka kuyambira mu verse yake aonakeza mu verse yake 7. Koma mu verse yake imene ya number 2 chinthu china chimene anakamba chonena kuti akuyenera akhale mwamuna koma wachani wa mkazi mmodzi. Ndiye kuti kungoona nena kuti oyang'anira kapena abusa kapena abishopu akuyenera akhale kuti ndi mwamuna wa mkazi mmodzi. Ndiye kuti lamulolo ndiye kuti choyenerezachi chakaniza kale kunena kuti mkazi sangakhale mbusa kapena mkazi sangakhale oyang'anira. Fonena kuti akuti oyang'anira chinthu choyamba akhale kuti ndi mwamuna. Mwamunayo amene ndi mkazi mmodzi. Ndiye kuti choyamba akhale kuti ndi mwamuna. Ndiye kuti ngati mu mpingo kaya muna akazi ena amene amalimbikira amadziwa kuphunzitsa kali motani amenewo sakuyenera kukhala abusa potengera ndi mawu a Mulungu. Akhale onena kuti ndi mwamuna. Ndipo tikamapitiriza kuwerenga timaona nena kuti pali zinthu zina zimene anazinena apa zimene zimakwanitsa kukhala kwa Mkhristu aliyense. Ndiye pali zinthu zimene zimakwanitsa kukhala kwa anthu okhawo amene akufuna kuti akhala abusa. Lingalirani verse 2 kunena kuti ndipo kufunika kuti oyang'anira akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Kodi Mkhristu akhazonena kuti ndiwe Mkhristu oti ulibe mkazi sungakhale Mkhristu ukhoze kukhala. Koma Baibulo linena kuti
awoyang'anira kuyenera akhale kuti ndi mwamuna koma wamkazi mmodzi. Ndiye kuti oyang'anira amene akuyenera akhale ndi mkhristu amene ndi wamuna komanso amene ali ndi mkazi. Nderi munthu osakwatira sangakhale m'busa ndi mene malemba akunenera. Choncho tikadzaona mpingo umene pali m'busa onena kuti ndi osakwatira tidzaona kuti mpingo umenewo ukuphunzitsa mosemphana ndi mene mawu a Mulungu amanenera. Akuti akhale munthu amene ndo mwamuna wamkazi mmodzi. Munthu akazokhala ndi mkazi mmodzi oyenera kumwa motani potenga ndi mene mawu a Mulungu amanenera. Komanso adafotokozanso zambiri makamakaso timuonanso kuti adafotokozanso mu verse 8-13 pamene anakamba zomweneza munthu kuti akhale mtumiki wa Ambuye, kuti munthu akhale dikoni amene akunena kuti akhale ndi zinthu zotani. Ndipo tikamuona mu verse 11 anafotokozapo makamaka zowenereza akazi atumiki. Tikamaphunzitsa kapena akazi atumiki kapena abusa timaonako ndithu nena kuti kodi ali ndi zinthu izi zimene zina mwa izo anazikambanso kunena kuti akhale osadzelekeza, akhale odzisunga, komanso akhale okhulupirika mu zonse. Ndiye kuti ngati tikufuna kusankha abusa timayang'aniranso nena kuti akazi awo ali motani, ndi odzisunga, ndi osadzelekeza, ndi okhulupirika mu zonse. Ngati angapezeka zoti mwamuna ali zomweneza zokwanira koma mkazi wake ndi osadzisunga, munthu ameneyu saloyenera kukhala pa ubusa. Ifanena kuti yani mkazi wake ndi osadzisunga, mkazi wake si wodzisunga. Izi ndi zimene Paulo makamaka analankhula mu chapter imene namba 3. Tikuonera kuti mu chapter 4 analankhulapo chani makamaka zokusana ndi nkhani imeneyi. Chapter 4 tikapezapo nena kuti anangophunzitsa makamaka zokusana ndi masiku otsiriza, za masiku otsiriza onena kuti zidzakhala motani. Tonse timadziona kuti masiku otsiriza timakhala kukamba za nthawi ya Ambuye wathu Yesu Khristu. Ino ndine pano tili mu masiku otsiriza. Ndipo mu chapter 4 imene chikombera verse yake ya 6-16 makamaka adafotokozako zinthu zomwenera mtumiki wabwino wa Mulungu kuti amenena kuti akhale otani. Mtumiki wabwino wa Mulungu amenena kuti akhale otani. Timaona nena kuti mulembe anamulemekeza ndithu Paulo nena kuti akuyenera azikhala mu mawu. Tikamona mu chapter 4 mu verse yake 16 amamuzenthu kuti akhale mu mawu. Ndipo timaona nena kuti adalangizidwanso ndithu nena kuti munthu ameneyu akhale chitsanzo kwa anthu onse akukhulupirira mawu a Mulungu. Akhale chitsanzo kwa anthu onse akukhulupirira mawu a Mulungu. Adalankhula ndithu zambiri makamaka mu chapter chimenechi, chapter ya namba 4. Tiye tikuonenso kunena kuti mu chapter 5 adalankhulapo motani makamaka mulembe wa buku limeneli. Chapter 5 makamaka kuyambira mu verse yake 25 adangofotokoza kwambiri makamaka zokusana ndi udindo kwa okhulupirira kuti udindo kwa okhulupirira ndi otani. Ndi chifukwa chake tikamakuona mu chapter 5 mu verse yake 8 amene adalembapo kunena kuti ngati wina sadzisungira mbumba yake yekha makamaka iwo apabanja lake wakana chikhulupiriro. Apanso adafotokozanso nena kuti ngati munthu amalephera kusamala banja lake, munthu ameneyu amakhala oyipa ndipo amakana chikhulupiriro. Ndipo Baibulo imafotokoza kuti amakhala oyipa kuposa munthu osatani kodi osakhulupirira. Kusamala banja ndi lamulo. Ngati munthu ukulephera kusamala banja umakhala nena kuti pamaso pa Mulungu ukuchimwa. Chofunika ndi chani? Amene tili ndi maudindo ofunika tizisamala mabanja athu, tiye tizigwira ntchito molimbikira kunena kuti tizikwanitsa kusamala mabanja athu monga mmene tingakwanitsiremo. Chifukwa ngati sitingatero tikazindikira nena kuti timakhala kuti tikuchitira mwano wa Mulungu, timakhala kuti tikuchimwa. Tikamapanga zinthu tizipanga potenga nena kuti nditha kukwanitsa kusamalira ana anga. Makamaka asonkhani imene timakondesa kuphunzitsa kwambiri tikamabwera asonkhani okusana ndi kaberekedwe ka mabanja. Ana amphunzitsa nena kuti malemba amene tiberekane ngati mchenga. Malemba amene tiberekane ngati mchenga timaona adaberekedwa m'buku la Genesis pamene Mulungu anangowalenga anthu aja amene adali anthu awiri mu dziko lapansi. Komanso pamene dziko lonse lidadza ndi madzi, anthu atapulumuka anthu okwana 8, Mulungu akupereka lamulo kuti chani? Muchulukane ngati mchenga. Malamulo onse akuperekedwa pamene anthu ali ochepa. Zimenezi munthu sungazitenga kuzika munthu yathu nena kuti malemba amene tiberekane ngati mchenga. Ayi, yang'anira kale kunena kuti 1 Timoteo chapter 5 verse yake 8 kunena kuti chani? Ukalephera kusamalira banja lako uli oyipa kuposa munthu osakhulupirira. Ndiye ngati ungamangoberekana kumalephera kukhulupirira banja lako, kulephera kusamalira anawo, ukazindikira kunena kuti uli ochimwa. Chofunika ndi chani? Tiye tiberekeni ana pa khomo amene tingakwanitse kuwasamala. Tikabereka ana ambiri nkumalepheranso kuwasamala tikhala kuti tili kuchimwira Mulungu. Choncho chitho dzakhala chinthu chochititsa manyazi, mwina chinthu chosamvetsetseka
kudzapeza kuti niyo Mulungu akakuoneni nena kuti mu zonse mmachita bwino koma chinthu chimodzi chimene mmaphonya munkalephera kusamala banja lanu. Pachifukwa icho Mulungu akakuyikeni ku Jahena. Chofunikira ndi chani? Tiyeni tizikhala mu mawu, tizichita zimene mawu Mulungu amanena. Mu chapter imene namba 5 adafotokoza makamaka zinthu zambiri. Ndipo mu chapter makamaka mu verse ya namba 6 adafotokoza konso makamaka zokusana ndi kunena kuti chapter 6 mu verse ya 6 pamene amafotokozanso ndithu kunena kuti chapter 6 mu verse yake 6 pamene anafotokoza konso makamaka kunena kuti chipembedzo ndi kudekha zimapindulitsa. Taona mu chapter 5 verse yake 8 kuti analangizapo zotani. Komanso tikuonanso kunena kuti mu chapter 6 mu verse yake 6 akunena ndithu kunena kuti chipembedzo ndi kudekha zimapindulitsa. Pamene tikukhala inu ndine mu moyo wa Khristu tipena kuti dzikhala anthu odekha. Alipo anthu ena akunena kuti mwina akafika pamalo amangofuna kunena kuti atengedwe ngati wakulu, kaya akafika pamalopo msonkhano watenge motani, gulu la anthu watenge motani. Malemba sakunena choncho ayi. Chipembedzo ndi kudekha zimapindulitsa, tidzikhala anthu odekha, odzichepetsa pakuchita zinthu. Zimenezo Mulungu zimatani kodi? Zimapindulitsa. Izi ndi zimene mulemba analemba makamaka mu buku limeneli la 1 Timoteo. Choncho mwakanthawi kochepa tiyeni tikaoneni kuti mu buku la 2 Timoteo analemba ko motani. Tikamaona mu buku la 2 Timoteo mu verse yake yoyambilira 1 ndi 2 makamaka timakangopezanso malonje pakuti adalembayo ndi ndani nanga amalembera ndani. Choncho zimenezo ndi zimene anazilemba pa buku limeneli. Tikamaona kuyambira mu verse yake 3 kulekeza verse yake 18 anafotokoza makamaka zokhuzana ndi mayamiko komanso kulimbikitsa Khristu amenewo. Ndipo tikamaona mu chapter 2 Paulo anafotokozanso makamaka zokhuzana ndi atumiki a Mulungu. Chifukwa chake tikamaona mu buku la 2 Timoteo chapter 2 mu verse yake 22 analemba kunena kuti chani. Makamaka 2 Timoteo chapter 2 mu verse yake 2 pamene amakamba kunena kuti zimene zimva kwa ine mwamboni zambiri zomwezo wekezemwe abale okhulupirika awo amene akhoza kuphunzitsa enanso. Zimene ndi ntchito imene maperekedwe kwa Khristu ina aliyense kunena kuti chani. Zimene ndine tinamva timeneno tidzitani kodi tiziziphunzitsa kwa anthu amene akhozanso kuphunzitsa anthu ena. Mwachifukwa cha ichi uthenga wa Mulungu mankautani kodi ukupitirira kukhala pano pa dziko lapansi. Tikamaona mu verse yake 22 ya chapter imene ya namba 2 timakaonapo za mitundu ya Khristu imene mlembi adapereka kunena kuti mu nyumba ya Mulungu simuli zosungira za siliva ndi golide zokha, koma akutinso muli zina za mtengo ndi zina zadoti. Siliva ndi golide ndi wa Khristu amene akakumana ndi mavuto samasunthika. Za mtengo ndi doti ndizo zimene Akhristu amene akakumana ndi mayesero ochepa amapeza kunena kuti atani agwa kale. Choncho mu chapter imene ya namba 2 anaphunzitsa zinthu zambiri zimene zofunikanso kunena kuti inu ndi ine tiziziphunzira ndi kumapezamo zinthu zambiri. Tikamaona makamaka chapter cha namba 3 cha buku limeneli kuyambira mu verse yake ya 1 kulekeza mu verse yake ya 8 makamaka mu verse yake ya 9 anafotokoza makamaka zokhuzana ndi mmene anthu azikhalira mu masiku otsiriza. Mmene anthu ena adzikhalira mu masiku otsiriza kapena zoyipa za masiku otsiriza kunena kuti anthu adzikhala motani. Anthu amene azizitenga kuti ndi achipembedzo komano mphamvu yake anekana. Anafotokozapo zambiri zimene ndine makamaka pa kuziwerenga titha kupezamo maphunziro ambiri. Tikamaona kuwerenga makamaka mu chapter imene ya namba 3 kuyambira verse yake 10 kulekeza 17 tikaona kuti ali kukamba makamaka za kumulimbikitsa mlaliki amene Timoteo za mmene akuyenera kuti akagwirire ntchito yake kuti akhale munthu wolimbikira. Zimenezo ndi chifukwa chake tikamaona mu chapter ya namba 4 tikaona kuti akukamalizitsa nkhani yomwe imene adayamba mu chapter 3 pamene nkhani imene kuyambira mu chapter 3 verse yake 10 ya buku la 2 Timoteo chapter 3 imene ikamalizika mu buku limene la 2 Timoteo chapter 4 mu verse yake 8 pomwe posepa adakamba za nkhani yokhudzana ndi kumulimbikitsa Paulo makamaka Timoteo ameneyo. Zomulimbikitsa Timoteo ameneyu adazikamba makamaka kuchokera mu 2 Timoteo chapter 3 verse yake ya 10 kukalekeza mu 2 Timoteo chapter 4 mu verse yake ya 8. Ndipo tikamaona mu maverse omaliza a chapter imene ya namba 4 timaona kuti anangodzala ndi malangizo kumulangiza zamene akuyenera kukhalira ngati mlaliki pakugwira ntchito yake. Zimene malemba amene mabuku amene awiri la 1 Timoteo komanso 2 Timoteo adanyamula. Nzofunika kunena kuti inu nine tidziwerenga mabuku amene ndi kumaphunziramo zinthu zambiri zimene ndinu pakuzichita zingakatengere ku chipulumutso. Taphunzira zotani? Taphunzira zinthu zambiri zimene ndinu pakuzichita tikhoza kukapeza nazo chipulumutso. Koma mwina nkutheka kunena kuti pamene timaphunzira pena pake tabwerapo ndi funso
kamene linde manga tiri kufuna kulankhulapo za chinthu china yake pena pake pamene timaphunzira mawu a Mulungu, titani tilomasuka kutumizira funso lathu kapena ndemanga yathu makamaka kudzera ku nambala iyi ku 0 766 018. Kumbukirani nenu program imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero muli ndi ine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linja Pancras. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse nonse kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona